uMzantsi Afrika wathabathela kuwo uxanduva lokuba inxalenye lesicwangciso sokuzibhenca samazwe zaseAfrika ngokuphathelene noqoqosho ezopolitiko kunye nolawulo olululo iPeer review mechanism ngelasemzini njengoko kukho ingxokolo ngezityholo zorhwaphilizo ngokuphathelene nethenda ezikhutshwa ngeli xesha le-COVID-19. Umphathiswa wemisebenzi kakarhulumente Senzo Mchunu uthi esicwangciso siza kunceda ukulwa eli dabi kweli. NGC and APRM need to influence conduct, need to influence behavior, need to mobilize society against corruption and against any form of complacency on this matter, and expose those who are corrupt, whether they are in government or anywhere else. Nangona esicwangciso singanceda ukuqulunqa imigaqo nkqubo yamazwe ohlukeneyo kodwa urhulumente awabophelekanga kuso. Our interest is to represent the plight and the interest of the people in the process. What is it that works in the benefit of the people, and what is it that is not working that will need to be changed? And we are grateful to the extent that government has given us space as the leadership of the APRM and the different sectors of civil society to do what we have to do. Ngamazwe ngamashumi kulizwekazi Afrika atyikitye kuba inxalenye lenkqubo yokuzibhenca ngelokukhuthaza ulawulo oluqilima.